Tamong u dalam, kon na peurkataan meudua krak haba. Hai meunoe masa bak peuhat ban na peurjanjian. Nyang meuulang-ulang seulangké teuga. Cuma watèe ka neujak keunoe keupeue neujak ba beumacam ragam. Nyang kamoe kalon idang sibuhon lagoina. Sampai hai lé geupeugah lé bahasan ka geupeuduek ijang ateueh ateupa. Teuma peue na trép asoe dalam, keuluwa minyak agam keu minyak darah. Nyang keu nyang manyang hana trép keu malèe ateueh lemak tuan. Macam-macam droe ngon isi darah. Nyang keu neujaweueb beutôi bagi tuan Islam nyang ka trép ata nyan leubeh laju teupeugila. Manyang hana trép sampai hari wang. Meunan teucah bak ulôn tuan, wahai syedara. Yo, memang awak that adat sinoe. Saya lihat yang kulit itu, Bang. Arung geulumbang Raya Fitra. Nyoe geutanyong keu Mandala Alfa Idang, keunong nyang cubang cikangka dunia. Ya. Hana jeuet Aceh kareh hana ban. Untuk dalam cek barita. Ya. Hana meuduka kamoe haba noreh adat geusam gét that kamoe jaga. Memang meunyoe geutanyong nyan peue Alfa di dalam. Di dalam Tuhan pi beuteupeue hana ureueng. Tapi meunoe awak lôn datang di sini. Ada sah lé bahasan. Peugah asoe di dalam leungkap dunia. Peugah jeuet Aceh kareh hana ban na keubah wajéb geukarah di pun di bak buya pang di kelas di penyembah. Itu apa? Meunan cit laén, laén cerita terubah pakaian, dalam tina cit kamoe geudia. Ada kelas bak tinggi di dalam berubah cit ke orang terkenal di negara. Ya. Meunan tu orang tok yang tu itu dalam laju kamoe merdeka. Yo bi lanjut kamoe meutamong u dalam. Yo ka soda mubek di bawah. Oh. Hana duek keuneuk meuhawa. Alhamdulillah ateueh jawaban. Rupa jih tuan bisan memang leungkap ka neuba. Leungkap. Meunyoe ka meunan ka jeuet neutamong dalam. Oh, ka geucukéh lom bak ulôn tuan mengenai agama. Nanggroe Aceh kan syariat Islam. Yo. Kan Ting pun mai rakan po linto muda. Yo. Mana kamoe tanyong bacut, na pendidikan. Alah linto nyan jih sidroe DPRK. Nah, oleh karena nyan dijawab kerja. Kemudian hai subang nyang huköm agama. Karena sidroe teungku linto penting hana ban, sidroe pimpinan lam rumoh tangga. Sidroe aneuk daya jeuet bak pendidikan tu karena ureueng nyan peurunoe aleh ba. Nyang keujeuet penting hai syariat Islam, keujeuet paham rukun agama. Syarat rukun mana ngon tutoe 20 nyan teupeubuet beuna. Iban nyang hana cara nyoe. Ada malam. Oleh karena nyan disebut bujang. Meunyoe hana ata nyan bang peudong meunan i luwa. Memang ada geutanyoe meurasa bak kantô gua. Teuma kamoe hana meututoe hai rakan. Neupeugah laju bujang. Na pendidikan lagèe nyang peuet Darussalam geujak luwa. Ya. Tajak ureueng jih teungku beutôi gulèe geurubak, tajak tulak udôk ureueng langsa. Itu kamoe ba nyoe pat kalian cukup tak dijilat tentang ayah dijilat di dalam dah. Ada cuma kita baca, kita tak ada kita. Yang betul cukup tak ada. Nyoe keuh bapak di dalam. Apa yang tadi yang kamu masalah apa yang telah tadi orangnya memang betul bak kantô bawa. Itu pun kiat-kiat pertanyaan. Mandum masalah nyan habéh dipeuriksa. Ya. Mandum geujaweueb cit-cit alasan. Nyoe peulintô nyang teumpat dicucu daripada ulama. Alhamdulillah. Amé lagèe nyan doa mandum beutôi-beutôi doa seumayang rukun. Bukan lé saya tak kalian diam. Tapi Mbak Rabung habéh lom kubra. Teungku seumeupah nyoe ka kamoe jok ka keuneuk balik-balik rumah. Ada titik-titik, yum-yum dalam kampung yang berubah agama. Teungku linto nyoe wai dalam kalung cit Nabi jak bilang tu bunyi cit kata. Cit kata tak tauhid. Oh. Di ramai yang sikula lembong kan, lalu salah kan lalu jak sikula. Di ramai yang sikula lembong ini Bandung jak cok S2. Oh. Ada yang mau menang. Oh, bukan pakai ilmu kan, tuan. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, meunyoe kamoe na teungku peugah keupada meugantoe ilmu meurasah keuneuk puasa. Alhamdulillah, pujoe keu Allah, sabab kamoe geuh gajah nyoe hebat lagoe na. Meunyoe syariat Islam nyan neupeugah kapah, insya Allah ka jeuet tamong dalam kama. Adak teungku jak pih hana teulat, hai teungku meutuah. Teuma di padé éh lewat Bah, hana masalah. Hana kamoe tanyong lé masalah keunan. Ka jeuet hai sabat keunoe neuteuka. Ka jeuet tuka lalu peti laju dan tempat kayu. Ayo jok langsung keu linto muda. Ayo linto muda, tunggu di jam. Lepas di jam keubiet bak dalam di sana. Jok dah. Terima kasih dan selamat datang. Kami ucapkan payung lemak dulu, yang buka payung, yang turun payung itu, nah, ke hak payung ke arah baru, yang langsung dulu bak utara. Jadi. Mana?